O, Mars. Oh. May nagus ko. Salwanang napkin. Size. At tinwaring makasok. Siyempre, sabihan kay Mars, na lang naman kapag kunyabi kaya ka, size. Kaya, Mars. Adwayan dangkal. Kaya mo na mo, 11 nga. Size na, 2. Ano size 2? At, naman size yung makanini. Ano kami, apakailigo kaya ka. Sabi mo, nano yan sizing napkin ko. Linan naman eh. Sabi ko, say size. Ot. Pinano ni? Size. Size sana kaya makanya ka lang magsalita. Sa ispin naman size. Size balaksa kaya. Samasa mo naman magsalita. Kaya kadangkal-dangkal kepa mo. Nakalimutan pa ka na dalaban. Ut na ang pangawanan niya, pala kanyang-kanya niya kayo, na panyukdan. Makarinig pa rin mas dangkal keng makanyan. Ako nakupi.